Kĩlĩ tĩsyokelele. Kĩĩ kĩkikie kya kũkomboa andũ, Njirũ kũkomboa andũ, Kĩbera mwete moko ve iveti. Mũlolongo ve kĩveti kya kĩla kona ya Ũkamba. Ve iveti sya Mwingĩ, ve iveti sya Kitui, ve iveti sya Masii, ve iveti sya Masinga. Mũlolongo ndĩ mwene, nĩ ya Akamba monthe. Kĩĩ kĩkikie kya kũka kwa kũũmĩsya iveti Mũlolongo mpaka vakw'a kĩveti. Kĩu kĩĩkĩka ĩngĩ Mũlolongo, kĩĩkĩka ĩngĩ Masakũ, kĩĩkĩka ĩngĩ Mombasa Road, kĩĩkĩka ĩngĩ sehemu yonthe ya Ũkamba. Twĩthĩa tũsyaĩtye kũla kũkua andũ, serikali ĩtũnenge intelligence kũla kwakua andũ, na oma maitũ naitũ tũyũmbany'a. Ala mookelela kĩsionĩ kitũ mate maitũ, mookĩte kwenda kũka kũvũa mwaitũ kana kũvĩvya syĩndũ sitũ, namo vala mesĩla mũsyĩ wa ũtukũ ũtũngĩlwa vala wesĩla. Na ũyũ nĩwe ũtakwatya kuma syũa. Na ũla mũndũũme natate. Na ningĩ tũneena na Alamisi matata Imatano. Tĩkata tĩkasisya ĩ. Kyo kĩĩ tũneena, tĩneenaa kyaw'o ĩ, kana tĩneenaa story. Alamisi nĩwe tĩkasũngĩa na makũlyo aa tũkũlany'a syũa makĩtata Imatano. Makĩtata na Alamisi, tĩkasũngĩa na Ijumaa. Kenda wĩthĩe mũndũ akakilya syũa ũngĩ akwĩwa, thi Ũkambanĩ. Ona ethĩwa wanengwe 10,000, ũkete thokoa, ũkwĩthĩa ndũvindĩsye ũtia mwenyu, ũkete thokoa Ũkambanĩ.